Fotovõistlus Aastaring Tallinnas ootab fotosid pealinnast. Traditsioonilise konkurssi eesmärgiks on leida uusi ja huvitavaid fotosid, mis jäädvustaksid pealinnas aset leidnud sündmusi ja tegevusi ning linnapildi muutumist eri aastaaegadel. Võistlusele Aastaring Tallinnas 2022 võib saata 2022. aasta jooksul tehtud fotosid. Esitada võib nii mobiili kui ka digitaalkaameraga pildistatud mustvalgeid või värvipilte, mis esitatakse digitaalsel kujul. Iga osaleja saab üles laadida kuni 4 fotot. Võistlustöid saab esitada 15. novembrini läbi konkurssi kodulehe, kus toimub avalik hääletamine. Parimatele on välja pandud rahalised auhinnad. Parimatest fotodest koostatakse näitus Vabaduse väljaku tunnelis.